Diyos marainal daw po sa Indogabos. Sa satuya pong Santa Misa ngunyan, ibata man po ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Sis Nene del Rosario, asin Bunyag family. Pasasalamat asin petition ni Lorraine Evanin and Robert Eipert Jr. Pasasalamat asin petition dulot ni Lorraine Evan ng Clarete, asin ni Lawrence Evan Rubio. Pasasalamat asin ligtas na biyahe ni Marian Joy dulot ni Del Fornoles. Pasasalamat asin special intention kan Bailey Matias and Inquero family. Pasasalamat asin petition dulot ni Ernesto de la Cruz and family. Asin pasasalamat ni Emerson Bergunyo and family. Para sa land dispute at salugon, Hibago, Lidong, asin Pawili dulot ni Nene del Rosario. Para sa safe and healthy pregnancy ni Maria Fe Donna Rodriguez and her baby, dulot ni Binang Bunyag and family. For safe and good health and divine guidance of Arnaldo II and Arnold Corbe, dulot ni Sis Binang. For safe and good health of Cindy and Carmen Bunyag. For safe and good health of Biel Maria and Jerome Rodriguez, dulot ni Sis Binang. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Father Luan Harcia, asin para man sa mga kalag sa purgatorio, asin mga naging miyembro kan CRC asin LLFCC, especially Maria Corazon, Lorenzo, Celeste, Purita, Fe, and Carmen, and Joel. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Arnaldo, para sa kalag ni Rinaldo, Filipa, Pantaleon, Anacleta, Jaime, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Nene del Rosario. Para sa kalag ni Joel, Kathleen, Esther, Belen, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Doti Monte and family. Para sa kalag ni Virginia, Salvador, Manuel, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Del Fornoles. Para sa kalag ni Herminia, Jose, asin Fe, dulot kan Bagadyong family. Para sa kalag ni Leonil, Romeo, Rodolfo, Fe, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Ining Lumbria. Para sa kalag ni Mateo, Julieta, Juan, Paula, Darlo, dulot kan de la Cruz family. Asin para man sa kalag ni Perfecto, Abilina, Fe, Eden, asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Matias family. Ngunyan iyo an ikatulong Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Sa pagbaklay niya to, ngunyan na panahon kan Paskwa, urog nagrararom ang pagkamidbid niya to kay Jesus. Siring kan mapanggana niyang pagkabuhay liwat, padagos kitang sinasadol na magutob asin magdanay sa mga tugon kan Diyos. Kaibakan katuninungan na sa iyang iwinalat sa sato, kita man pinapagirumdom na maging bukas sa mga kapahayagan kan Diyos. Ang pag-ako kan sa iyang mahahamis na mga tataramon, ang pagkuyog kan sa iyang mga marhay na kabutan. Lugod, durungan kita maghagad sa iya kan kusog, asin pakasabot, na matukad man kan sa tung isip asin puso, ang sa iyang tataramon, tanganing kita mabuhay susog man sa nadigdi. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jason Gaite, formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niya to ang awit sa pagpuon. Magtipon, awitan ng Panginoon, sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Bayan nating alalahanin, panahong tayo'y nalipin, ng bayan niyang ating sambitin. Anong di tayo lingapin, bayan muling magtipon, awitan ng Panginoon, sa piging sariwain,
Nangaran ka na masing kanaki asing ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kaguranglantahan pagkamot kan Dios. Asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuuntahan sa tong mga kasaalan tangani magkaniko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan. Asin sa indo mga tugang na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasaalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagkakatuninungan, sa mga taong marahayan ko. Ginoong ami ika, dinurupyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamurawan mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos hadeng langit mon, Diyos amang makakamhan, kagurangnan natin pong Jesucristo, kagurangnan na Diyos Kordero kan Diyos, aki ka naman, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaheran. Ika na nagtutugaw sa buo ka naman, kaheraki kami. Kaikasalan, banal, ikasanahan, kagubangan, ikasanahan mo, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Dios, danay lugod na magrukyawan sa imong banwaan, tanganing binago sa pagkaaki nin puso, sindaman sanang naguog mangunyan, na ibinalik sa kamarawayan nin pagampon, maghalat kan aldaw nin pagkabuhay liwat, sa paglaong nin panatag na kaugmahan. Uli kay Jesucristo ang kagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. An kakulangan ni pagkaisi, asin pagkasabot. Dakul na beses minadagos sa maraot na kadadatnan. Ini ang buot ipahayag kang enot na babasahon. Hinanyugon po niya to ang babasahon.
Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Nagsabi si Pedro sa katauhan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos kan satong mga magurang. Pinamuraway ang surugoon niyang si Jesus na sa indong ipinasaluib asin pignegaran sa atubang ni Pilato. Pagdesisyon ka ito na siya butasan. Kamo, pignigaran nindo ang banal asin suripot. Hinagad ang paragada na iduhol sa indo, asin ginadan ang kagibo kan buhay. Alagad binangon siya kan Diyos, hali sa mga gadan, asin kami mga saksi. Ngunyan, mga tugang, aram ko na nakagibo kamo kaito, unong kandai pagkasabot, siring man ang sa indong mga poon. Alagad siring, inutob kan Diyos, ang kaitupan niyang inirukyaw sa nguso kan mga propeta. Naan sa iyang Mesiyas, Matios. Kaya magbakle kamo, asin magbirik, tanganing mapara ang sa indong mga kasaalan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Nag-apod ako, simbaga ako. O Diyos, kan sa kong kasuriputan, sa kaurasahan, pinagian mo ako. Kaugayi ako, dangugaan sa kong pamibi. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Aramon nindo na pinalain kan kagurangnan ang sa iyang mga devoto. Ang kagurangnan madangog pag-apod ko sa iya. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Dakul ang nagsasabi, si Isay ang mapahiling sa mo ning karahayan. Pasiranga sa mo ang ilaw na iyo ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, tinawan mong kaugmahan ang sakong puso. Urog, kikan magsagana ang trigo ninda sa kaarak. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Sa katuninongan, paghigdang gayo, mapapaturog ako. Taika, kagurangnan, ikasana, ang nagpapatiwasay sako. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Pinapagirumdum kita sa enot na surat ni San Juan na si Jesucristo iyo ang satong tagapagultanan sa Diyos Ama. Pinara niya ang satong mga kasaalan, asin tinabangan niya kitang maging maimbod sa tugon kan Diyos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, iniisinusurat ko sa indo, tanganing dai kamo magkasala. Alagad, kung may pagmagkasala, igwa kita ni Paraklito sa Ama, si Jesucristo na suripot. Siya ang paomay buot para sa satong mga kasalan. Bako sana para sa to, kundi man para sa bilog na kinaban. Digdi na aaraman ta, na midbid ta siya, kung inootob ta an sa iyang tugon. Ang nagsasabi, midbid ko siya, na dai nagootob kan sa iyang tugon, putikon, asin mayo sa iya ang katotoohan. Alagad ang nag-ootob kan sa iyang tataramon, totoong nalubos sa iya ang pagkamuot kan Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah.
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang duwang disipulo isinaysay man ninda ang nangyari sa dalan, asin kumpa no ninda namidbidan sa Jesus sa pagbaakan tinapay. Mantang nagtatarampas inda kaini, siya tuminindog sa tahaw ninda asin suminabi sa inda, an katuninongan mapa sa Indo. Nasustuhan sinda asin natakot, naguhuna na espiritu an natatanaw ninda. Nagsabi siya sa inda, "Taano ta nagkapurisawan kamo? Taano ta nagkakaigwang mga pagduwa-duwa sa indong mga puso? Hilngaan sa kong mga kamot, asinan sa kong mga bitis. Akong gayo ini, dutan nindo ako asin hilnga, tan espiritu mayo nin laman asin lang. Siring ako natatanaw nindo, igwa." Pakasabi niya kaini, ipinahiling sa indaan kamot sa kaan bitis. Mantang dai pasinda, nakakapagtubod huli sa kaugmahan. Mantag nagngangalas pa, nagsabi sa inda, "Igwa kamonin, makakakan." Dinarahan siya nin sarong kaputol na inasal na sira. Kinua ini sa tubang ninda, siya nagkakan. Nagsabi siya sa inda, "Iyo ini ang mga tataramon ko na sinabi ko sa Indo, kanakuyaon pa sa Indo. Kaipuhan mautob ang gabos na nasusurat sa tugon ni Moises, sa mga propeta asin mga salmo, dapit sako." Dangan binuksan niyan sa indang mga isip sa pagsabot kan mga nasusurat. Nagsabi siya sa inda, siring na nasusurat na magtitios ang Kristo asin mabubuhay liwat hale sa mga gadan sa katulong aldaw, asin iya harubay sa ngaran niya ang pagbakli para sa kapatawadan ning mga kasalan sa gabos na nasyon. Puon sa Jerusalem, kamo mga saksi kaini. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa indo gabos. Diyos maray na daw man po, Father. Pasensya na po kung ang boses ko medyo paus. Paus na paus. Sigurado po ako, kadaklan o gabos sa satuya, nakaranas na nin pagkatakot sa satuyang buhay. Takot na resulta kan pag-iisip ta kan mga bagay-bagay na daiman mangyayari in the future. Takot na minagikan sa mapapait o kaya makukulog na karanasan ta sa buhay. Takot nagikan sa pagkalito ta sa buhay, itong pagkapurisaw ta sa buhay. Takot na dara dahil sa mga salang desisyon, mga kasalanta sa buhay. Asin takot na dara o resulta dahil sa kawaran niya to nin paglaom o pag-asa sa buhay. Mga tugang, kung sa tuyang paghuhurup-hurupan ang istorya kan pagkabuhay liwat ni Jesus, lalong-lalo na itong mga pagpahiling ni Jesus sa mga disipulos niya, may hiling tadigdi na ang emosyon na nangingibabaw bakusan ng kamunduan. Siring ba kay itong binasa ta sa Ebanghelyo kan nakaaging Domingo. Si mga disipulos ni Jesus dai nagluluwas duman sa sarong kwarto nin hulita. Yes, natatakot sinda, alagad igwa sa indang kamunduan sa indang puso. Ang saro po sa nangingibabaw na emosyon during the time when Jesus reappears to His disciples, itong inaapod na pagkatakot. Fear. They were afraid. As in, giraray kung babalikan tan mga babasahon, mahiling tang igwang manlain-lain na dahilan, igwang mga ginigikanan kan sa indang pagkatakot. Enot na enot, iyo nga ni ito. Natatakot sinda na baka arog kan sa indang maestro, like Jesus their master, baka sinda makaranas man in the same fate o kaya kapalaran sa buhay na gadanon man kay itong mga
nagpasakit, naggadan kay Jesus. Ikaduwa, na medyo nakakaligtaan tayo ining mga disipulos ni Jesus, mga bakong ulyanin kundi igwang mga amnesia. Taano, nalilingawan ninda si mga tinaram sa inda ni Jesus, na siya kaipuhan na magsakit, siya kaipuhan na magadan, tanganing tubuson ng kinaban, alagad siya mabubuhay liwat. Paghuna kay ining mga disipulos, forever nang mayo si Jesus sa saindang paghiling. Maray nga ni ngunyan sa binasatang ebanghelyo, ninhuli ta binuksan ni Jesus, giraray ang saindang mga isip, tanganing masabutan ninda na siya kaipuhan mag-agi kay itong pagsakit, pagkagadad, asin pagkabuhay liwat. Tanganing tubuson sana ang nagkasalang kinaban. An ikatulong rason kung taano natatakot ang mga disipulos, iyo itong inaapod na guilt feelings. So, sinda po baga, kung babalikan ta itong passion narrative, kadaklan sa mga disipulos ni Jesus, maliban kay Juan, sinda nagdurulag. Si Pedro, pinagnigaran si Jesus, not just once, but thrice. Sisay pa, ang sarong disipulo, si Judas Iscariote, tigtrato ni Jesus, nasaro sa mga namumutan niyang disipulo, alagad nagtraidor ini. Kaya ining mga nawawalat na disipulos na mga buhay pa, sinda natatakot, ninhuli ta aram ninda, igwasindang kasalan ki Jesus. Dinudulagan ninda an kasalan na sa indang ginibo. Garubagang kinukonsensya, binabagabagan sa indang pag-iisip sa kasalan na ito na naginibo ninda ki Jesus. Asin panghuring rason na mahihiling ta sa resurrection story of Jesus as He appears to His disciples, iyo ini, na ining mga disipulos ni Jesus, siring nga ni sa nabasa tangon yan sa satuyang ebanghelyo, paghuna ninda si Jesus, sarong spirito, sarong multo, na nagpapahiling sa inda, tanganing maghiganti, o kaya tanganing mag-ekspresar, o kaya magpahayag kan sa iyang hinanakit sa sainda. Sabi nga ni Chito Tagle, Cardinal Chito Tagle rather, kan ako nagre-reflect ka ining ebanghelyo ngunyan, I just remember itong homily niya way back, I think 2020 during the pandemic time. Sabi niya, kung siya daa si Jesus, tapos nabuhay siya liwat, susudyaon niya si mga disipulos niya saro-saro. Sain na si pangako nindo, sabi nindo, dahil nindo ako babayaan. Ika Pedro, sabi mo, you will lay down your life for me. Pero hain ka, kanako nagsasakit. Hain ka, kanako nakapako sa krus. So, digdi mahiling ta na ang pagkatakot kan mga disipulos ni Jesus, lalong-lalo na si San Pedro, daramang giraray kaitong pagkakasala ninda kay Jesus. Paghuna ninda si Jesus, siguro bilang nagpapahiling bilang multo, susudyaon sinda, sasabihon sa sainda itong hinanakit niya. Mga tugang, siguro kung paghuhurup-hurupan ta pa sa hararom na paagi ang mga pangyayari kan pagpahiling ni Jesus, lalong-lalo na itong nangingibabaw na emosyon nin pagkatakot, marirealisar ta na ang pagkatakot minsan pinaparelisa ang sarong tao, tanganing gibuhon kung ano ang tama, kung ano ang dapat. Siguro nakaranas na kamo kayan. Dahil sa labi-labing pagkatakot, dahil nindo nagigibo kung ano ang dapat gibuhon nindo, lalong-lalo na para sa mahal na Diyos. As in, madalas o minsan, ang pagkatakot na namamatayan ta, hali yan sa mga kasakitan, mga problema, o kaya itong anxiety ta, grabe na marahay. Grabe ang pag-isip ta kang mga bagay-bagay na daw na iman mangyayari. Pero iniisip tang mangyayari. Mga tugang, malinaw na marahay ang ipinapaabot na mensahe kan sa tuyang ebanghelyo ngunyan. Si Jesus po, danay tang kaibahan. Kaya dapat kita matakot sa satuyang pag-atubang sa mga kasakitan, mga problema, pagsubok sa buhay.
Taano ta kaipuhan tang magtiwala kay Jesus? Sa naman po, an personang nung kakitang babayaan, no arin paman. Kun igo kitang mga kapamilya, kun igo kitang mga kamidbid, pa-close man, barkada, na binayaan kita. Pero si Jesus na sa tong kagurangnan, nung kakitang babayaan. Amen? Kanahiling ni Jesus na sa iyang mga disipulos, natatakot, nababagabag, napupurisaw, enot na ipinahiling sa sainda ni Jesus. An attitude ni Jesus sa sainda. An ginibo niya, iyon na pakalmahon sinda. Kaya nga ni an enot na nagluwas sa iyang nguso, an katuninungan mapa sa indo. Mga tugang, an katuninungan na dara ni Jesus, ibang-iba sa katuninungan na tinatao kaining kinaaban. Kunang katuninungan kan kinaaban, ang katuninungan na tinatao kan kinaaban, panandalian sana, alagad ang katuninungan na dara ni Jesus pang habang buhay. Alagad po ang pangapudan kaini sa satuya, iyo na day kita makalingaw. Tangani magkaigo kita ning katuninungan sa satuyang isip asin puso. Daita po paglingawan na danay niyatong kaibahan si Jesus sa satong pagkabuhay. Kasubag habang ako nagbabrowse kan sa kuyang Facebook account, sa timeline ko, I was able to read this post. Sabi, pinagkukumpara ang pagkakaiba kan pagkatakot saka pagtubod o pananampalataya. Ang tao daang mga kusog ang pagkatakot, pagdududa niya sa iyang buhay, ang pirming iniisip kayan, what if? What if? What if kung iyo ini ang mangyari? What if kung daya ko maging successful? What if kung ano, and so forth, and so on, and so forth. Pero ang taong may makusog na pagtubod, lalong-lalo na sa mahal na Diyos, ang pirmi niyang iniisip, ang nagpapano sa iyang puso, iyo nasabihon na, even if agihan ko ining mga kasakitan na ini, daya akong matatakot, daya ako mawawaran din paglao mo pag-asa sa buhay, ninhulita, aram ko, kaibahan ko si Jesus na sa kong kagurangnan. Sulugod, mga tugang, lambang saro sa satuya, may kanya-kanyang pinag-aagihan, nakasakitan, problema sa buhay. Pwedeng helang iyan, problema sa pamilya, problema sa pinansyal, problema sa pakikiiba sa ibang tao. Alagad, mga tugang, lugod ang satong disposisyon, ang satong attitude, iyo ang makusog na pagtubod, na kaibahan niyato si Jesus sakod paman. Ninhulita sa ang Diyos na nung kakitang babayaan. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo aking buktong niya kagurangnan ta. Ipinagidang muli ka ni Espiritu Santo, pinangaki ni Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asing inilubok, humililig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hale duman, mabalik sa babukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kami dimbanwaan. Bilang mga kaayon sa simbahan, mga saksi kita sa Diyos na nagtatrabaho sa kinaaban, maghagad kita sa Ama na warasan kita kan gabos na kaipuhan sa pagpalakop kan marahay na bareta. Ang satong isisimbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan,
padagos na magtaong liwanag sa pagtabang sa mga tawong yaon sa kadikluman, na makamidbid ki Kristong nabuhay liwat, andalan, katotoohan, asin buhay. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugahan sa mong pamibi. Tanganing an sa tuyang pagkabuhay, magintunay asin buhay na tanda, nin katuninungan, asin kaugmahan. Tanganing huli sa to, si Jesus mamidbidan kan iba. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugahan sa mong pamibi. Tanganing mag-ako kita kan kusog na magpatawad sa mga nagkasala sa to, asin kan grasya na dainanggad magrimpos ning kulog buot. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugahan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagsasakit, mga inaapi, asin mga nagihelang, makakuanin tabang asin kusog buot, na dainanggad sinda mawaranin paglaom. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugahan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, makisumaro na sa katuninungan ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Amang langit nun, inuumaw mi ikahulikan sa imong biyayan ing katuninungan, na dai ikakatao kan kinaban. Magdanay lugod kami sa katuninungan, hulikan sa muyang pagmitbid, kay Jesus bilang kagurangnan, kan sa muyang buhay. Siya na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami. Akuon mo ang mga atang kan simbahan na nagrurukyaw asin para sa iya na tinawan mo kan dahilan in labi-labing kaugmahan, orasan mo kan bunga nin daing sagkod na kagaya-gayahan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan, danay, na ipagrukyaw sa gabos na panahon, at angani mas mamuraway na iarubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo,
at angani danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinudulot na sakripisyo, dai na siyang unyan magagadan, ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinakban, pati nga niyan mga langit no na bertudes, asin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangan, Diyos din mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, Maluhod po. Kagurang nani kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man inkalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag, sagot na Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na bagatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang nga nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kay banya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan,
kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na taling ka sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat. Kan maugmang paglao masin pagdatong. Kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo, ari pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo ning katuninungan. Peace be with you. Son
Kordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan ng tinaban. Tawi kami nin katonino Maluhod po. Uyan, Kordero kan Dios, uyan, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Baladanan mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinati inialay. Buhay na ganap ang sami kaloob at pagsasalong walang hanggan. Basbasan ng buhay naming handog, naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ang lubos sa mundong sa pag-ibig ay tapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinati tinialay. Buhay na ganap ang sami kaloob at pagsasalong walang hanggan. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinati tinialay. Buhay na ganap ang sami kaloob at pagsasalong walang hanggan. At pagsasalong walang hanggan. Matindog po. Mamibi kita, pagurang na namimibi kami, nakairaking hilinga an sa imong banwaan, asin ang pinagkanigo mong bagohon, ulikan mga misteryong daing sagkod, tugutan mong makaabot sa dai, nalalapang pagkabuhay liwat, kanhawak na pagmumurawayon huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebranteng unyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Salamat po, Padre. Ang sa tuya pong Mas Operor, Mr. Edgar B. Ramos, Mr. and Mrs. Ariel Arcilla and family, asin ang Adonai's Love Community. Salamat po.
Siring man po ang satuyang choir, Adonai's Love Choir. Asin, pasalamatan taman ang satong akolito, mga nagbasa. Asin, kamu gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Idukuhan payo para sa pagbendisyon. Kagurangnan, inuumaw may ika sa gabos na biyaya na itinaumo sa samuyang pangaroaldaw na pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa mga grasya na samong nalingawan ipagpasalamat sa imo. Nagahagad kami ni kapatawaran sa mga kasaalan, mga pagkukulang na samuyang naginimo laban sa saimo asin sa samuyang kapwa. Inahagad mingon yan na kami bulungon mo sa anuman na kahilangan. Sa espesyal na paagi, halion mo ang mga kahilangan kan samuyang kalag. Siring man ang kahilangan sa samuyang hawak. Sa espesyal man na paagi, ipinapamibi ang gabos na nagehelang. Lugod, sinda, enot na enot, dai mawaranin paglaom sa saimo, dai makalingaw sa saimong mamumuuton na pagkaherak. Siring man danay lugod sindang magtiwala, magtubod sa imo, na sinda papaumayan mo sa gabos na kahilangan na sa indang inaagihan. Sa tabang asin intersesyon, pamibion kan sa mong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, maako mimanlugod ang sa mong hinahagad, lalong-lalo na sa panahon na ini. Inihinahagad mi man sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus taron sa mga kataon, arayo araniman, paduman banwaan, siya